Ngaihchiatnak ngan bik hi zeidah a si ti si lai. Ngaihchiatnak a ngan bik hi zeidah a si? Nang na caah hin ngaihchiatnak ngan bik na timi hi zeidah a si ve? Ngaihchiatnak ngan bik cu zeidah a si? Biahalnak cu ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi hi zeidah a si? Tuzing ah hin kan leh ning ai dang cio lai. Ngaihchiatnak ngan bik cu mehi si, mehi si, mehi si kan timi hi ai lo cio men lai lo. Tahchunhnak ah mi cheukhat nih cun ah ngaihchiatnak ngan bik cu kei ka ruahnak ah cun a thi khomi zawtnak ngeih a si tiah kan ruah khawh men. Sinain ka dawtmi hna, ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu a thi khomi zawtnak ngeih zong hi a si lo. A ruang cu Bawipa nih cun a damter khawh lomi zawtnak um lo. Tahchunhnak ah, atu i Korea kan pastor nu zong hi kum thong hnih le kum 20 ah hin cuap cancer a rak si. I doctor nih surgery kan tuah lo ahcun kum khat lawng na nung la a ti. Atu hi kum thong nih le kum 20 le kum nga kan phan cang. Nihin ni ah cun Bawipa nih damnak a pek. A ṭhawng thluahmah. Hi vialte thlacamnak tlak a rami hi Bawipa zaangfahnak kan karh thluahmah. A thlacam dingmi a tam thluahmah. Thlarau lei zongah ṭhawng thluahmah ko. Kan chim duhmi cu ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi hi a ṭha lomi zawtnak ngeih zong si lo, a thi khomi zawtnak ngeih zong si lo, cancer zawtnak ngeih zong si lo, AIDS zawtnak ngeih zong si lo. Bawipa nih cun a bia kaa khat hmanh in a kan damter khawh ko. 37 a pei ti ko kha a nawlbia in a damter hna i a nawlbia in thlan in a khamh hna ti ko cu teh. Cucaah cun ka dawtmi hna, ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi hi zawtnak ṭhalo ngeih zong si lo i a thi khomi zawtnak ngeih zong si lo. Bawipa nih cun a damter khawh ko hna. Cun ka dawtmi hna, Bawipa he ai tong cangmi hna cu zawtnak kan ton zongah kan thih tikah Bawipa sinah pei kan kal lai cu. Cucaah cun ngaihchiatnak ngan bik a si lo. Cun a cheu nih an timi cu ah vawlei cung i ngaihchiatnak ngan bikmi cu sifah si lai ti an ruah ko. Mu nain vawlei cung i ngaihchiatnak ngan bik hi sifahnak zong si lo. A ruang cu nihin nain ka dawtmi hna nangmah le keimah te kha Lai lei kan sining le atu kan sining hna hi van ruat u law Lai lei kan dirhmun le atu kan dirhmun hna hi mu Bawipa nih cu a sifakmi zong kha thluachuah a pek khawh ko hna. Rumnak zong a pek khawh ko hna. Cucaah cun sifak zong hi ngaihchiatnak lakah ngan bikmi rak si lo. Cun a cheu nih cun ah ngaihchiatnak lakah ngan bik keimah i mu ka rak Bawipa Jesuh he kai ton hlan ah cun ti ngaihchiatnak ngan bik i nu le pa i ṭhen si ka ti. A ruang cu kum ruk ka si ka nu le ka pa an i ṭhen tikah khan mu nu le pa i ṭhen hi ngaihchiatnak lakah a ngan bik si ko hnga lo maw tiah ka ruah. Asinain ka van i fianmi cu Bawipa he kai ton hnu ah hin nu le pa hi i ṭhen zong hi ngaihchiatnak lakah ngan bikmi si lo. Zeiruangah Bawipa kan pa taktak a si. Cucaah cun nu le pa i ṭhen zong hi ngakṭah si zong hi ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi a rak si naisai lo ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. A si ni ahcun zeidah ngaihchiatnak ngan bik cu a si ne? Ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu atu i ka van relmi ah hin kan fiang lai ka zumh i a sau ko na te zaangfahnak tein cathiang cu ka rel ko lai mu. Luka thawngṭha dal 16 cang 19 in ka rel lai. Voikhat cu mirum pakhat hi a rak um i puan man sung bikbik in aa thuam i nifa tein nuam ngaingai in khua a sa. Cun misifak pakhat a min Lazaruh an timi zong kha a um ve i hma nih a pumpuluk in a tlunh. Mirum pa cu buai in a tlami rawl ṭilṭawt kha ka khim lai tiin ruahchan in mirum pa innka hram ah khan an ratpi tawn. Cun uico kha an ra i a hma kha an liahpiak tawn. Misifak pa cu a thi i vancungmi nih vancung puai tuahnak ah khan an zuanpi i Abraham pawngah khan an ṭhutter. Mirum pa zong cu a thi ve i an vui. Mirum pa cu hell chungah a tla i nganfak ngai in a um. Chung, cunglei hi a hun zoh i lamhlapi ah khin Abraham le a pawng i Lazaruh kha a hun hmuh hna. Cucaah a hun kawh i ka pa Abraham ka zaangfah tuah. Lazaruh kha hei thlah law a kutdong kha ti ah va hnim sehlaw ka lei ah hin run ka tlerh seh. Zeicahtiah hi mei chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih a thawh i, Ka fapa, na nun lioah khan thil ṭha phunkip kha pek na si i Lazaruh nih khan thil ṭhalo vialte a co kha philh hlah ngat. Sihmanhsehlaw atu cu anih cu nuam tein a um i nang cu nganfak ngai in na um. Cu pinah kan karlak ah horkuang thupi a um i cucaah hika lei in nangmah lei ah tan a duhmi nih khan an tan kho lo i cu bantuk ṭhiamṭhiam in nangmah lei in kanmah lei ah rat a duhmi zong an ra kho ve lo, tiah a ti. Cun mirum pa nih cun a thawh i, A si, ka pa, Lazaruh cu ka pa inn ah khan hun thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hung kal sehlaw annih tal cu hi nganfah innak hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hung pe hna seh, a ti. Abraham nih cun a thawh i, Na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um ko ṭung, an chimmi kha na unau hna nih cun ngai ko hna ngat seh, tiah a ti. Mirum pa nih cun a hun leh i, Ka pa Abraham, cucu a za lo. Mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an ṭhinh ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih Moses le profet kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh hmanh ah an zum hlei lai lo, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Ka dawtmi hna, ngaihchiatnak lakah a ngan bik cu hi cathiang ning in kan zoh a si ahcun ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu Pathian he rak i ṭhen hi a si. Ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu a thi khomi zawtnak ngeih zong hi a si lo. Nu le pa i ṭhen zong hi si lo. Nu le pa nih thihtak i ngakṭah si zong hi a si lo. Sifah zong hi a si lo. Ka dawtmi hna, ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu a kan daw biktu kan pa he rak i ṭhen hi a si. Cucu ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi a si. Zeiruangah? Dawtmi hna, Pathian nih i ṭhen cu thihnak a si ko mi cu. Pathian nih i ṭhen cu hell a si ko mi cu. Pathian nih i ṭhen cu hell a si ko ee. Jesuh nih ceunak ka si ti. Bawipa hi nei ṭhen ahcun ceunak hi nei ṭhen cang cu te. Cucaah muihnak chungah na um cu. Kha ka dawtmi hna, cu lawng si lo. Zeitluk in dah ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi hi Bawipa i ṭhen tiah kan ti khawh rih ti a si ahcun Bawipa hi kan i ṭhen bak in Satan hawikom kan si cang. Bawipa hi kan i ṭhen bak in cun Satan hawikom kha a lu lu kan si ko ka dawtmi hna. Cucaah cun nihin ah hin i chingchiah ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu Pathian he i ṭhen hi a si ti kha tuzing ah philh hna hlah usih ti kha Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Nain ka dawtmi hna ni nain minung tampi nunnak khi zoh hna hmanh usih law kanmah nunnak zong hi van i zoh hmanh hna usih law minung tampi cu an ngeihmi chawva an ngeihmi rumnak vawlei cung thilri he an i ṭhen hlan lo chung paohpaoh cu Pathian nih i ṭhen zong hi a poi an ti bak lo. Minung tampi nih hin Pathian nih i ṭhennak in an ngeihmi thilri chawva hi i ṭhen an ṭih deuh. Cucu hmuh khawh ngai si. Ka nolh ṭhan rih ko lai mu. Minung tampi cu Bawipa i ṭhennak hmanh hin mu Pathian i i ṭhennak hmanh hin kan ngeihmi thilri chawva hi i ṭhen kha kan ṭih deuh, kan ṭih deuh. An ngeihmi thilri chawva he an i ṭhen hlan lo chung paohpaoh kha cu Bawipa i ṭhen zong hi a poi an ti bak lo. A poi an ti bak lo. Zei ruangah an thilri cu an Pathian nih an i lawmhnak ah cang. Minung tampi hi Pathian hi kan i lawmhnak ah kan ser bak lo. Minung tampi cu Pathian hi kan i lawmhnak a si lo. Kan tangka hi kan i lawmhnak si cu. Kan inn le kan lo, kan ngeihmi thilri, kan business hi dawh kan i lawmhnak si ko cu. Cucaah cun dawh kan ngeihmi thilri lak piak kan si tikah kan i lawmh khawh ti lo cu. Chim duhmi cu ka dawtmi hna, na thinlung kha na ngeihmi thilri ah, na rumnak ah, na business ah na chiah si ahcun mah kha lak piak na si tikah a lohkau tikah chuh na si tikah khan A hrut hmanh a hrut phah kho. Cucu keimah pumpak nih ka tonmi hna zong an i lawm kho ti lo. An i lawm kho ti lo. Zei ruangah? Zei ruangah an i lawmh khawh lo? An i lawmhnak kha Bawipa a si lo cu te. An i lawmhnak kha Pathian a si loin an ngeihmi thilri chawva suilungun hna a si caah a si cu. Job nunnak kha zoh hmanh u. Zeitin Bawipa nih a ka pek, Bawipa nih a lak ṭhan, Pathian min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Job nih cun ai lawmhnak kha a fale zongah a si lo. Ai lawmhnak kha a ngeihmi thilri rumnak ah khan si loin ai lawmhnak cu Bawipa a rak si caah khan cu vialte lakpiak a si zongah khan Bawipa nih a ka pek, Bawipa nih a lak ṭhan. Pathian min cu thangṭhat si ko seh ti. Nang le kei cu suhsi dawr te hmanh an van kan ting ah thih bak kan i tim. Hruh bak kan i tim. Mihrut bantuk in bia kan chim. Cucu kan i lawm kho ti lo. A ruang cu kan i lawmhnak kha Bawipa si lo Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tu ah khan kan i lawmhnak kha a rak si timi cu hmuh khawh ngai si ko. Hmuh khawh ngai si ko. Cucaah cun ka dawtmi hna, Zeidah an nun ah cu bantuk minung cu kan hmuh khawh ti si ahcun an i lawmhnak a hrampi kha lianngan bik Bawipa si loin an chawva a rak si. An i lawmhnak a hrampi taktak cu Bawipa si loin an chawva a rak si. Tuzing ah kan nunnak bia hel cio hna usih. Kan i lawmhnak a hrampi hi a nungmi Bawipa Pathian ah an si. Kan ngeihmi chawva thilri ah dah si timi kha i hal dingah tuzing zongah Bawipa Jesuh in sawm kan duh hna. Cu bantuk mi hna nih cun khua an kha zong Bawipa an telh lo ee. Bia an chim zong an Bawipa timi hi an telh bak lo. Bawipa hi an telh bak lo. Bawipa hi an telh bak lo. An khuakhannak zong Bawipa an telh ti lo. Anmah fimnak le anmah ruahnak tu kha an i bochan cang i Bawipa an telh ti lo. Bia an chimnak zongah hin mu ka ti khawh ka tuah khawh timi hi si deuh ko cang. Mu Bawipa hrimhrim kha mu an hmurka zongah khan a cuang ti lo. Mi cheu tampi cu Bawipa kha an nunnak an telh ti lo. Cucaah cun tuzing ah biahalnak ummi cu dawtmi hna Bawipa he pehtlaihnak na ngei maw? Bawipa he pehtlaihnak na ngei maw? Bawipa he nei pehtlaihnak hi zeidah a lawh? Bawipa he pehtlaihnak na ngei maw? Bawipa he pumkhat bak ka si ti na hmu maw? Nangmah le nangmah hi mu Khrih ah mu Khrih he pumkhat ka si ti bak in hin nei hmu maw? Hi ka zawn ah tu kan van relmi mirum Mihrut kha philh hlah usih. Mu hi kan zeitluk in dah hi pa hi a rum ko nain a hrut timi kha philh bak hlah. A nunnak vialte kha Pathian ah si loin dakaw a ngeihmi thilri ah a hman dih cu. A nunnak vialte kha Pathian ah si loin a ngeihmi thilri ah khan mu a hman dih. A thilri he pehtlaihnak ṭha tuk a ngei natein Pathian he pehtlaihnak a ngei lo. Mi cheukhat cu maw suhsi zong ar in zong si ko seh laundry business kan tuahmi he cun ti kan rian zong si ko seh mu company kan ṭuanmi rian te zong si ko seh kan rian he cun kan i pehtlaihnak hi a ṭha kho tuk kan business he cun mu kan i pehtlaihnak hi a ṭha tuk he asinain Bawipa he kan i pehtlaihnak ṭha bak lo Bawipa he kan i pehtlaihnak ṭha lo Hika zongah hin zoh hmanh u law a thilri he ai pehtlaihnak cu a ṭha tuk. Hi mirum hi mu, hi mirum pa hi a thilri he ai pehtlaihnak cu a ṭha tuk nain Bawipa he pehtlaihnak ṭha kha a rak ngei lo. Pathian he pehtlaihnak a ngei lo. A ruahnak vialte cu hi vawlei mu a thilri ah khan a bunh. A ruahnak vialte kha hi vawlei a thilri ah khan a bunh i zungzal nunnak kha zeirel loin a um. Zungzal nunnak kha zeirel loin a um. Cucaah cun pei Cathiang nih zeitin ti mirum nih a rumnak ah khan a lungthin a pek awk si lo ti. Cu bantukin misifak zong kan i tel mirum lawng si lo. Mirum lawng i kan ti le ti mirum nih khan a rumnak a thinlung a pek awk a si lo. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in misifak zong nih hin kan sifahnak zawn ah kan thinlung kan pek lo kha biapi tuk ve. Mirum zong nih a rumnak khan a thinlung chia hlah seh. Misifak zong nih a sifahnak a harsatnak ah khan a thinlung chia hlah seh. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha a si. Kan thinlung kan pek awk si lo. Zeicahtiah Vawlei cung thilri hna cu mu zungzal himnak a ngeih lo caah hin a ngeitu hna lung a donghter dakaw. Vancung i na chiahmi thilri lawnglawng hi zungzal a hmun dingmi le a him dingmi cu si. Vawlei cung i kan i khonmi hna hi cu an him lo, an him lo. Zeitinthla cucu ka van chim ti si ahcun tukum ka ti lengmang cu tu cu kum thong le kum 20 le kum nga si cang cu mu. Kum 2000 le kum 24 thla thok ka te kha January February hrawnghrang cu mu Dallas in si ko seh cun hika thlacamnak tlang pawng nazi pahnih pathum mong tete hin phone an rak ka chawnh i ti a lang te khin thlacam bawmh hal tete khi an tam taktak January le February thla hnih chung te kha mah cu i ka ton bikmi cu zeidah a si ti si ahcun an tangka kha investment an chiah. Le mah an chiah ning kha a voikhatnak an van chiah khan a karh kha tam tuk. Tikah khan hlennak a rak simi kha an rak hngal lo. Le he tiah an i sawm cio. Mu an i sawm cio le zeitluk in dah mah mi hlengtu zong kha an thluak rak ṭhat tuk ti si ahcun ti o mi hlengtu cu an va sawm cu ti zoh hmanh mah hi zat na chiah le tahchunhnak ah mu thongkhat khi si ko seh ti mah hi na van chiah bak zarh khat ah hin zoh hi zathum a si zali bak hi an miang na hmuh mah cun na duh ahcun na lak khawh an van ti cu aw le a si maw van ti kan unu nih van chiah cu mu a van chiah le a lak khawh taktak zarh khat bak ah a lak khawh tik ah khan a zumh tuk mah bantuk in lak khawh um bal lo ti mi hi te hi cu ai dang tuk mi hi cu lak khawh bak si ti a van lak ciammam cu kha an ahcun thong 60 ting khat ting hnih ting thum a chiah a chiah hi nikum January bak in khan mah a khawh vialte kha a tlau dih. Cu ahcun kanmah Laimi kha tam tuk an i nih. Hika thla ka campiakmi hna hi ka rel le minung pariat renglo an si. Cucu a ting lawngte ai nihmi an si. Nuva pakhat le bang cu Dallas in an rak ra i a nupi hmanh nih a thei lo. An pa nih a tuah. Mah tikah khan RC an si. RC an si hika thlacamnak tlang zong a phan balmi an si lo. An lungrawh tuk tikah khan mi pakhat nih a chimh hna i hika a rak phanmi an si. An nu nih a ka timi cu zeihmanh kan ngei ti lo a ka ti. Umnak zong kan ngei ti lo a ka ti. Hi kan motor te lawng hi kan neihmi tang cang tiah a ti. Zeidah ka chim duh? Dawtmi hna, van, vawlei cung i chawva thilri kan i khonmi te hna hi cu a ngeitu hna ngaihchiattertu hi a rak si lengmang ko. A donghnak ahcun a ngeitu hna ngaihchiattertu a rak si lengmang ko. Vancung i kan chiahmi thilri tu hi zungzal in a hmunmi le a himmi a si ti kha chim ka duh. Vawlei cung i kan chiahmi cu a rak him lo timi kha mu tuzing zong hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, zeidah chim ka duh rih? Na nunnak hi hika ah si lo hi aw. Vawlei ah si lo hi aw. Kan ngeihmi thilri hmanh dawh a him lo hi aw vawlei ah cun. Kan nunnak cu hika ah hin a si hrimhrim lo. Ahohmanh vawlei cung zungzal kan nung lai lo. Dawtmi hna, ka thi la lo ti pungsan in um hlah. Vawlei ah hin zungzal in ka nung la ti pungsan in nung hrimhrim hlah. Vawlei cungah cu ahohmanh kan si ah zungzal in kan nung lai lo. Ya kan pawngkam ah pei mithi thawngpang kan theih peng ko hi. Kha nai zong ka chim cang ka kei lawng cu ka chungkhat le te nai ah Christmas ah kan khua ah kan hmang la an ti le motor an pali ning tein an thi ko. A hmai i ṭhum i motor a mawngtu pa le mi pakhat te lawnglawng kha an thi lo. A hnu i ṭhum pali cu an thi dih. Chikkhat te bak ah vawlei cungah cun ahohmanh kan si ah zungzal in a nung dingmi hi kan um hrimhrim lo. Kan dihlak tein Nikhat khat cu kan thi te lai i ti. Lianngan bik Pathian hmaiah hin kan dir te lai. Lianngan bik Bawipa hmaiah kan dir te lai. A biapimi cu Khrih he pehtlaihnak na ngei maw timi tu kha biapimi cu si. Khrih chungah na nung maw? Khrih he pehtlaihnak na ngei maw? Khrih he hawikomhnak na ngei maw? Na thinlung ah hin Khrih na ngei cang maw ti hi tu zia hal kan duhmi cu si. Na thinlung ah hin Khrih hi na ngei cang maw? Ka dawtmi hna Khrih hi na thinlung chungah na ngeih ahcun na thinlung chung um peng ko lai. Bawipa Jesuh Khrih cu na thinlung chungah na ngeih cang hnu hnu ahcun na thinlung chungah hin a um peng ko lai cu. Mah ca cun biahalnak ummi cu Khrih hi na thinlung chungah na ngei cang maw? Mi tampi hi mu ka hmuhmi hna cu Bawipa ca kan ṭuan an ti nain ti Bawipa hi an kalṭi bak lo. Khrihfabu chung zong ka hmuh khawh ngaimi cu te he tiah Khrihfabu ah te Khrihfa upa si ko seh nubu upa si ko seh mino upa ah te church school siasiam ah zong ah he tiah kan ṭuan kan ti ko nain mu Bawipa hi kan kalṭi lo. Kan pa pakhat cu Jacksonville in a rak ra i tette a khang. Tette a khang i a timi cu Khrihfa upa khi kum sarih ti maw ka ṭuan cang te. Pathian hngal lo bak in ka ṭuan te. Hrin ṭhan lo bak in ka ṭuan ko ti. Cu kum sarih chung ti ka pawng i hallelujah an au ah hin khi zeitin ti kai ziak lo ti. Ka pawng i hallelujah an ti ah hin kai ziak lo ti. Cun tahchunhnak ah kan Khrihfabu hna crusade kan tuah i mu kan dihlak tein kan kut thlir hna usih an ti ah khin mah hi kut thlir ko hi a celh bak ka celh lo mi si ti ka kut hi thir a lo ti hi ti thir hi tiang lo bak ka thir ko ti ka celh bak lo ti kha bantuk phunphai kha a celh ka celh lo mi si ti ka nun hai kai ruat le ya Khrih hi ka thinlung chung ka ngei taktak maw timi hi kai hal ka ngei bak lo ti. Zoh cucu a fel taktak. Khrihfabu ah cun ti Khrihfa upa rian zong cu a ṭuan ko cu mu. Asinain kum sarih chung Bawipa caah a ṭuan ko nain Bawipa hi a rak kal ti lo. Bawipa caah ka ṭuan ti i Bawipa hi kal ti lo i a rak ol tuk mi si. Ol tuk, ol tuk ka mi hna. Tuni han kanmah cio zong van i hlat hmanh si le te. Khrihfabu chungah ai pumpemi tampi kan um lai le te. Bawipa hi na kal ṭi maw? Bawipa hi na kal ṭi maw? Kha philh hlah. Bawipa Jesuh he na kal ṭi lo ahcun na tuahmi vialte Jesuh nih a hngal lo ee. Zeitluk i mu zei pumpek zong ah khin a hngal lo ee. Ruang cu Nei pumpe na ṭuan i thil pakhatkhat te an i cawnpiak tikah na duh ti lo cu. Mah nih a fianter tukmi cu Bawipa hi na kal ti lo cu. Cucaah cun pei a tuan zoh hmanh u law Laimi Khrihfabu bu dang cu ka hei thei ve lo riti. Kan hei nuar khawh tuk ning hi. Mi nih mi nih ti tikah Kan tuahmi kha an kan chimpiak lo hmanh ah kan ngaihchia cu. Pulpit ah in pastor nih maw silole secretary nih maw chim hna seh ti kan duh cu mu. Mah nih a langhtermi cu ti Bawipa hi na tuah lo ti fiang tuk cu. Bawipa hi kan ṭuan ahcun mi nih hngalh le hngalh lo kha biapi ah kan chia lo. Mi nih a kan theih hmanh kha kan duh lo cu. Bawipa nih a hngalh ah cu a za ko cu si lo maw? Laksawng petu cu minung an si lo cu te. Laksawng petu taktak cu Bawipa pei si cu. Cucaah cun nihin ah hin ka hmuh khawh ngaimi cu Bawipa hi kan kal ṭi lo tikah hin kan ṭuanmi kha hi kanmah sunparnak hmuh kan duh ngaingai. Kan i chuah tukmi cu atu ah Khrihfabu a cheu cu ah Khrihfabu ca hi zat hi kei thawh ka hlut an ti cu. Mah kha zarhteni pumh i chim lo bak ah khan cun ti. Zeiti ah dah an chim te la timi ka hngak in kan lo cu. Bawipa ca na tuah ahcun zeidah chim ca hau? Kan ṭapa pakhat nih khan chim ko ning law kum thar laksawng kha pastor nu he khan a kan kuat hei ti ko ning mu. Le kha pastor nu kha nangmah nih rak ka pek piak te law a ka ti. Le na min te ka ṭial la aw ka ti. A duh bak lo hi. A duh bak lo. Mu Bawipa nih a pekmi si a ka ti. Ka min rak ṭial hlah ti. Cu ahcun ka dawtmi hna khi tahchunhnak ah Fanga fanghra hna khi cu va siseh e a tlawm tuk a ngamh lo ka ti hnga mu. A thong si. A thong si. Le an in ṭial duh bak lo. Ya ka ṭial la le pei thla te in cam piak lai cu tiah ka ti le a hau lo. Bawipa nih keimah hmang in a pekmi si ca khan a theih lo zongah a poi lo ti. A petu taktak cu Bawipa si ko ti. Mah tikah khan aw ka ti le nawl ka ngai ve. A ka chimhmi te kha mu envelope tein khet cu ka va thoh le thongkhat ka pek le pastor name a ka ti a min zaangfahnak tein a ka ti a min theihter a duh lem lo Bawipa nih a pekmi a si ko tiah a ti ka ti a lau tuk. Nih cu fangkhat tu hi min ṭial kan ngam lai lo. Fangkhat cu min ṭial kan duh lai lo, ṭial le zong kan ṭial hna lo. Nain a vai zakhat cung hin cun ti kho. Min ṭial lo kha cu a si kho kan ruat bak lai lo cu. Kan lungput kha ka chim duhmi cu. Cun dawtmi hna, ṭuanvo ngei timi cu Pathian he pehtlaihnak na ngei tinak si lem lo cu. Khrihfabu chungah khin ṭuanvo na ngeihmi ruangah Bawipa he pehtlaihnak na ngei tinak si lo cu. Bawipa he pehtlaihnak nei lomi zong cu Khrihfabu chung he pumpe min ko cu si lo maw? Cucaah minung tampi hi i hlat sih law Pathian rian kan ṭuan kan ti nain kan ṭuan hnawhchanmi Pathian kha kan philh. Bawipa caah rian kan ṭuan kan ti ko natein kan ṭuan hnawhchanmi taktak Bawipa kha kan philh, kan philh. Cucaah cun biahalnak ka tuah ṭhan rih ko lai. Bawipa he pehtlaihnak na ngei maw? Khamh na si cang maw? Rianṭuannak si loin, tuahsernak si loin Bawipa he nei pehtlaihnak nih vancung ah an kaiter te lai. Bawipa he nei pehtlaihnak nih hin vancung ah an phakter te lai. Na rianṭuannak thawng an si lai lo, na tuahsernak thawng an si lai lo. Khrih he nei pehtlaihnak tu nih khan vancung ah an kaipi lai ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Kha dawtmi hna Daniel kha van zoh hmanh si. Daniel kan tlawng hna lai. Daniel dal 12. Daniel dal 12. Daniel dal 12 caang 2 in caang 3 ka rel lai. Daniel dal 12 caang 2 in caang 3. Leidip chungah a itmi hna lakin tampi cu an hun i ṭhang lai. A cheu cu zungzal nunnak chungah an hun i hlau lai i a cheu cu zungzal huatnak le ningzahnak chungah an hun i hlau lai. Hruaitu fim hna cu van i arfi ceu bantukin an ceu lai i lam dingah mi zapi a hruaitu hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bantuk an si lai. Caang hnihnak te ka van nolh ṭhan lai mu. Daniel dal 12 caang hnihnak leidip chungah a itmi hna lakin tampi cu an hun i ṭhang lai. A cheu cu zungzal nunnak chungah an hun i hlau lai i a cheu cu zungzal huatnak le ningzahnak chungah an hun i hlau lai. Hika zawn ah kan fianmi cu hi vawlei a kaltakmi paohpaoh cu hi vawlei a kaltakmi paohpaoh cu a thimi paohpaoh cu ti ko sih ti a thimi paohpaoh cu an dihlak tein sunparnak an kal dih lo ti fiang tuk. An dihlak tein vancung ah an kai dih lo ti fiang tuk ka dawtmi hna. An dihlak tein sunparnak ah an lut dih lo. An dihlak tein vancung ah an kai dih lo ti fiang tuk. Zeitinti tampi cu an hun i ṭhang lai. A cheu cu zungzal nunnak chung an lut lai ti an dihlak in ti bak lo mu. A cheu cu zungzal nunnak chungah khan an hun i hlau lai ti cun a cheu cu zungzal huatnak le ningzahnak chungah an um i hlau lai ti. Cucaah cun ka dawtmi hna, kan thih hnuah hin dawtmi hna, Fakpiin ruat, fakpiin ruat. An dihlak tein, an dihlak tein van ah an kal lo ti kha hi cathiang kan relmi ning ah hin kan i fianmi cu si. A cheu cu sual phawtnak le ningzahnak ah an kal tiah a ti. A cheu cu sunparnak ah an kal, sihmanhsehlaw a cheu cu sual phawtnak le ningzahnak ah an kal tiah a ti. Na thihnak kong hi na ruat bal maw? Nang le kei teh kan thih hnu ah khoika dah kan phak lai? Kan thih hnu hi kan taksa thih hi a donghnak thih si lo hi mu. Hi kan taksa thih hi a donghnak thih si lo hi mu. Mirang holh van i hlan ta ning law hi kan taksa thih hnai cu koma lawng si rih, phiri si rih lo. A donghnak si rih lo. Taksa thih timi cu a donghnak si rih lo. A donghnak si rih lo. A donghnak a um rih. Zungzal thihnak kha zungzal nunnak kha a um rih kha. Cucaah cun dawtmi hna, na thih tik ahhin khoika dah na um lai? Na hngal cang maw? Nei fiang taktak cang maw? Khoika dah na phak lai? Khoika dah na phak lai? Kha ceunak ah maw na kal lai? Muihnak ah dah na kal lai? Lawmhnak ah maw na kal lai? Fahnak ah dah na kal lai? Sunparnak ah maw na kal lai? Ningzahnak le ngaihchiatnak ah dah na kal te lai? Hi vawleicung kan nunnak a dih hnu ahcun a dang pakhat nunnak a ra rih lai mu philh hlah. Hi vawlei kan taksa a thih hnu ah hin hi tiang kha a dih lo ka ti cang kha mu. A dang a ra rih lai, a ra rih lai. Hi vawleicung kan nun a dongh thathang cu koma lawng pei si rih ko cu mu ka period a si rih lo mu. A dong a donghnak a um rih. Cucaah cun na donghnak kha khuazei ah dah si lai? Vanram ah maw si lai? Hell ah dah si lai? A lai fang um lo mu. Kannih cu a lai ah kan ti lengmang cu a lai um lo. Vanram si cu vanram bak si ko la. Hell a si cu hell bak si ko la. Cucu a lai timi kha a ngah bak lo. A lai um lo. Khoika dah na phak lai timi kha dawtmi hna nei fiang cang maw? Cucaah cun tuzing ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Zungzal nunnak kong hi ruat hna usih. Zeidah ka din lai, zeidah ka ei lai, zeitindah ka bil kai pek lai timi hi Pathian fa a simi hna nih cu kan ruah awk ding ah hin a biapimi thil si lo. Bawipa nih a fale hna cu kan caah a kan khanpiak ko cu. Nihin ni ah hin keimah le ka dawt kan nunnak si ahcun mu hika hin lahkhah ei lo tein ti kum atu cu kum nga chung kan hong lut cang cu ti kum thong hnih le kum 25 chung hi vialte chungah hin dawtmi hna herhbau lo tin Bawipa nih a kan zohkhanh ko. Herhbau lo tin nihin ni tiang hi Bawipa nih a kan hruai ko. Cucaah cun zeidang nak hmanh in zungzal nunnak kong tu hi ruat deuh hna usih. Nihin ah cun mu minung tampi zungzal nunnak kong kan ruat lo. Satan nih hin zungzal nunnak kong kan ruah dingmi hi a ṭih tuk. Zungzal nunnak kong kan ruah dingmi a ṭih tuk zei ruangah zungzal nunnak kong ruah cu Pathian ruah dawh si cu. Zungzal nunnak kong ruah cu Pathian ruah bak si ko. Mah ca cun Satan nih cun Pathian a bia kan ruah dingmi cu a ṭih tuk. Mu a ṭih tuk. Cucaah cun Pathian bia hi kan thei ko nain kan ruat bak lo cu. Satan nih hin a herh lomi thil hi kan ruahnak ah hin a van kan pek lengmang. A hlei in zungzal nunnak kong kan ruah dingmi cu Satan nih a ṭih tuk zei ruangah zungzal nunnak kong ruah cu Pathian ruah a si ka dawtmi hna. Zeitik hi dah a donghnak zungzal nunnak kong ruah a si? Na ruat il maw? Dawtmi hna, na ruat bal maw? Na ruah bak ahcun mu zungzal nunnak timhlamhnak dingah an bawmh lai. Zungzal nunnak kong na ruah ahcun zungzal nunnak caah an timhlamhter lai. Na ruahmi nih khan zungzal nunnak timhlamh kha an bawmh lai. Pastor Luke hi atu service kan i ṭhen cang hi mu. Service kan rak i ṭhen hlan cu a ra le van tuak law mikhi khi kum sawm si atu kum sarih chung lut ve cang cu aw. Meite a hong le hi ka tin a ṭhut ah hin ti a ca ca a tha khi a ba ve le ti ha a ti mah lio cu a cuap cancer si lio si cu mu ha a ti le thaw kha ei za lo cu cuap le a si tikah khi mu ka zo ah khin ka zaangfah tuk le pastor are you okay ka ti tawn cu I'm okay a. ti a thaw hi voi hnih a van dawp ta tawn. Sister Meng a ka ti. Nihin hi vawlei cungah ka nunnak a donghnak a si kho timi lungput he ka ra tiah a ti. Mah bia bak nih cun ti ka thinlung hi a ka sawh ko cu. Nihin hi vawlei cung i ka nunnak a dongh bik zong a si kho timi he nifatin hi everyday hi ka ra ti. Nupi hna cucaah cun ai prepare a ti lengmang ko. Ka va kal ah khin zeidah na tuah ka ti ah khin kai tim rak ti cu thawngṭha chim ding zong si lo cu zei kha nei tim lai ka ti lo oh heaven na ka ti zei kha nei prepare ka ti cu pastor na cu thawngṭha zong na chim ti ṭung lo a dang pe na kan chim ter ko cang i zarh pahnih lawng pe na chim cang ko cu zeidah nei tim lo mi si ka ti cu mu zungzal nunnak ca kai tim la ve. Sister ngai he ti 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 keimah lawng kai tim lam lo ka nu zong hi ka tim lo tera ka ti. So anu ki bia ro chu mu ati chu mam ati chu ka nin baka hin Bawipa zong nih an lak khawh mi se cu ca cun bia kan hal la ti mang bang ko anu khi ni cher bak bia hal nan thei lo le se anu khi kua sarih se cu tu khi mu ka amak tuk ning ni dawt mi na sawm kua sarih se le atu khi Mit hmaan lo in Baibal a rel a nu khi. Mah cucu kan lih bak lo aw. Kan lih bak lo aw. Oh, Bawipa nih hin ti. A bia rel a duh taktak mi hna hi cu mu. Khuaruahhar in pei damnak zong a pek ve hna timi khi ka hmuh khawh. 90 le kum sarih si le mu a hrak cheu hi a paralyze cu mu mah lawng nan hmuh khawh lo mi hi si. Le wheelchair te khan a ṭhu le ka va veh lengmang. Ka va veh lengmang le atu zong hi live in a kan zoh cu. A ruang cu khika lei biakinn khi live a ngah lo. Oh, sorry. Oh, live in ai zoh kho lo. Hika biakinn lawng khi ai zoh le Sister Meng a ka ti cu hawi ka ti le nan sinah ka rak i pum peng Lai holh hi ka thei bak lo a ka ti. Oh, ka thei bak lo nan thiang thla nih a ka umpi ko ti. 90 le kum sarih si cang ka mah ca cun pastor nih khin a va kal le bia hal peng nihin hi Mang na donghnak si kho. Bawipa Jesuh sin phak tikah phak dingah nei ready maw a ti. Anu nih khin kei ready atu zong hi van ka la ko seh tiah a leh caw. Bia kan hal ta lai ti cu pastor nih na ka ngaithiam maw ti. Anu kha na ka ngaithiam maw ti. Kan ngaihthiam tuk a ti cu. Ka nau nu te na ngaithiam maw ti. Kan ngaihthiam te zei ruang ah dah mah kha a ti ti si ahcun Anu khi amah tein thil ai lak kho ti lo. Le a caan ah cun leng kha an chuah tak ve cu aw. Mah kha a rak au le a ril te hna rak ril ve cu voi kha voi hnih cu mah bantuk caah khan ke pawhman tein kan i zohkhenh khawh lomi ruangah khin na lungchung te ah khin na fale kan cungah hin lungfahnak te na ngei sual maw ti ngaihthiam loin na kan um sual maw Mami mu mah bantuk lungput he na thih dingmi kha ka duh lo ti. Voikhat cu innpi ah khan angki a rangmi le a senmi ti khi aa rak i thlai cu ka va kal i Bawipa zanriat peknak thil zong si lo tipil peknak an eihmi thil zong si lo cu bantuk angki cu zei hi si ka ti le hitin ka tong hi pastor nu nih khan theih na duh maw kha ka ti duh ka ti le Ka nu caah ka cahmi si California ah ka order mi si kha ka ti cu. Na nu cu biakinn man ret khawh ti lomi cu pastor ni cah dah na cah ti a thih ni ah ka hruk. Okay, zeitik ah dah na cah ka ti le a luan ciami kum 20 ah ti. Dawtmi hna, Zeitluk in dah zungzal nunnak caan an rak i timh timi kha mu an thlarau lawng ah cun an taksa tiang an rak i tim. Mi hi ka hruk la ti bak si ko. Ya mi theng te cu ka ti le ka nu nih khan ai hmuh ti amang ah khan a thi ti ka nu kha amang ah ti lo mi hi ai hruk mi kha a ka chim le ka order piak. Come here a ka ti cu I want to show you something a ka ti. A ṭhutnak ah ka ṭhu cu zeidah a ka piak lai te nan ruah a laptop ka van kau cu aw bulletin bak hi a ka piak ko. Zei ko dah si ka ti le a nu a thih ding i zei hla kan sak lai zei thong au nih dah thawngṭha chim lai timi khi a ṭial chiah dih. Amah ca cun ka ei tuah cang. A nu ruak khi zeitin dah kan tuah lai timi tiang khin an ṭial dih. Zungzal nunnak kong na ruah ahcun zungzal nunnak caah timhlamh kha an bawmh lai. Cucaah ka dawtmi hna, zungzal nunnak kong ruah dingah kan sawm ko hna. Nihin ah hin kan thinlung le kan ruahnak cu ti vawlei nuamhnak le thilri han kan buai khim ko hi te. Ninain kan ra ko kan i pum ko zarh chiar te biakinn zong kan phan ko na tin ti hi kan thinlung le kan ruahnak hi cu Bawipa le a bia an si bak lo. Vawlei le thilri lawng tein kan buai ko. Zungzal nunnak kong hi kan ruat bak lo. Philh hlah, na thinlung kha Pathian he ai hlat chung paohpaoh cun Satan ca cu a poinak um lo. Satan ca cu a poinak um lo. Na thinlung kha Pathian a va i pehtlaih bak ahcun Satan cu a buai cang. Nain na thinlung kha Pathian nih ai hlat chung paohpaoh cu Satan cu a zeihmanh poi lo. A zeihmanh poi lo. A zeihmanh poi lo. Nain na thinlung kha Bawipa he thukpi in hawikomhnak pehtlaihnak a um ahcun cucu Satan caah cun a poi cang. Zeiruangah Satan nih cun Bawipa he pehtlaihnak kan neihmi hi chahpiak dih a kan duh. Kan thinlung in Bawipa he kan i pehtlaihnak vialte hi chahpiak dih ti a kan duh. Cun ka dawtmi hna, chim ka duhmi a um. Zeidah a si ti cu mu philh hlah. Satan nih hin na tangka te hna hi a duhmi si lo. Na rumnak te hna hi a duhmi si lo. Satan nih an hngahchuah lo. Kannih cu tangka tam deuh ngeimi khi kan hngar hna hi mu. Satan nih cun tangka tam deuh ngeimi an an hngar hna lo. Thil ṭha ai hrukmi zong an hngar hna lo. Business neimi zong Satan nih an hngar hna lo. An hngahchuah hna lo. A ruang cu ziah an hngahchuah hna lai? Zei ruang ah dah an nahchuah nakhnga Satan cu rumnak tampi nei ve cu. Satan cu rumnak tampi nei ve. Cucaah cun pei kha ka dawtmi hna Matthai dal li kha van kal hlah usih. A ngei Satan cu rumnak a ngei. Cucaah cun na rumnak te hna kha Satan nih a duhmi si lo, a nahchuahmi si lo. Matthai thawngṭha dal li caang riat in caang hra ka rel lai. Cun khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingaimi pakhat ah a kalpi i vawleicung ram vialte le an sunparnak vialte kha a hmuhsak i na khup naa bil i na ka biak ahcun hi vialte kan pek dih lai tiah a ti. Cun khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingaimi pakhat ah a kalpi i vawleicung ram vialte le an sunparnak vialte kha a hmuhsak i na khup naa bil i na ka biak ahcun hi vialte hi kan pek dih lai ti ko kha. Cucaah cun dawtmi hna, hika hin rumnak thamtham cu Satan hmanh nih pei Bawipa Jesuh kha na khup nei bil in na ka biak cu kan pek lai ti ko cu. Mah cah cun na rumnak te hna hi na tangka ngeihmi te hna hi Satan nih an hnahchuahmi si lo ti ka chim ka duhmi cu si. An hnahchuahmi pakhat te um cucu na khamhnak hi si. Pathian fa na sinak khamh na simi hi Satan nih an hnahchuah. Zei ruangah Satan nih cun zeitik hmanh ah khamh ka si kho lai lo ti kha hngalh cu te. Satan nih cun zeitik hmanh ah kei cu khamh ka si kho lai lo ti kha ai hngalh tuk cu. Mah cah cun na khamhnak kha Satan nih cun a hngah chuahmi cu si. Ai tinh bikmi cu na khamhnak bak kha si ko mu. Satan nih ai tinh bikmi cu na khamhnak bak kha si ko. Pathian fa kan sinak kan dirhmun bak kha Satan nih cun ti hlohthlau piak dih a kan duh. Pathian fa kan sinak vialte kha hlohthlau piak dih a kan duh. Cucaah cun zoh hmanh u. Mat, Mark kha van kau usih law mah ah khan Mark dal riat. Ka khan zeidah a sunglawi cem ah siang ka chiah timi kan ti ko lai. Marka thawngṭha dal riat caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang sarih ka rel lai. Matha, Marka thawngṭha dal riat caang 30 le caang ruk in caang 30 le caang sarih ka rel lai. Mi pakhatkhat nih vawlei hi a ningpi in co sehlaw a nunnak sung ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Cun a nunnak cu zeital in a caw ṭhan kho hnga maw? Caw ṭhan kho hlah. Mi pakhatkhat nih te vawlei hi a ningpi in co hmanh sehlaw ti a nunnak sung ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw ti miak hlah tiah a ti. Cun a nunnak cu zeital in a caw ṭhan kho hnga maw ti caw ṭhan kho hlah tiah ti. Hika zawn ah zeidah kan hmuh khawh? Minung nunnak cu a ngeihmi thilri ah khan ai hngat hrimhrim lo timi kan hmuh khawh. Minung a nunnak taktak cu a ngeihmi thilri ah khan ai hngat lo. Timote cakuat pakhatnak kan kau ṭhan hna lai. Timote cakuat pakhatnak dal ruk caang sarih. Timote cakuat pakhatnak dal ruk caang sarih. Timote cakuat pakhatnak dal ruk caang sarih. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Caang riatnak, cu bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le faneih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Ka Timote cu kuat pakhatnak dal ruk caang sarih zeitin ti zeidah vawlei ah hin ka hun i chuahpi ti cu mu zeihmanh kan i chuahpi lo ti cun bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo cucaah rawl le fan ei kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko tiah a ti. Hika ah Timote cu kuat pakhatnak dal ruk caang sarih kan relmi ah zeidah kan i fian ti si ahcun hika ah hin vawlei ah hin zeihmanh kan rak i put lo cu ve bantukin cun Hi vawlei kan chuahtak tik zong ah hin zeihmanh kan i kalpi khawh dingmi um ve lo, zeihmanh kan i ken khawh dingmi a um lo timi kha Cathiang nih fiang tuk in a kan hngalhtermi kha si. Cucaah cun ka dawtmi hna, zungzal nunnak kong tu hi ruat deuh usih ti hi tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna khamh na si cang maw? Jesuh Khrih na nunnak na ngei cang maw? Thlarau in Hrinṭhannak na hmu cang maw? Na nunnak hi teh Bawipa Jesuh Khrih sinah tling khitkhat in nei pumpe cang maw? I pumpek timi biapi tuk. Commitment timi kan nei bak lo. Nihin ah hin piangthar ai timi tampi zong mu ah khamh ka si cang, Bawipa dawtnak ka thei cang timi zong hi pumpeknak taktak kan nei lo cu. Pumpeknak kan nei lo. Mah cah cun mu lung awṭawmnak kan nei lengmang hi. Khamh ka si tak ma si tak lo timi zong ai awṭawmmi kan tam tuk. Ka hrin ṭhan tak ma hrin ṭhan tak lo mi timi zong awṭawmnak a khatmi kan tam tuk. Khrih hi ka nei tak ma nei tak lo timi zong lung awṭawmnak kan nei. Zei ruangah zei ruang thlama khan na ngaih ka dawt hna. Khrih sinah nei pumpe tak lo cu te. Pumpeknak taktak na ngeih bak a hau. Commitment timi kha biakamnak ka ti hnga maw ti i pumpeknak ah khan a hmaan deuh men la ka leh ahcun mu i pumpeknak taktak kha a biapi tuk. Zoh hmanh u, ka van i fian ngaimi thil cu te tahchunhnak ka van lak hmanh la maw? State pakhat ah crusade ka tuah i chun cawnnak um lo, zan lawng si. Mah ah khan nu pakhat nih phone va ka chawnh le siamah mei ku zeidah na tuah nei manh maw a ka ti la, ah Bible ka rel ko ka ti le cikhat te let awk na ṭha la maw a ka ti, ka ṭha ko ka ti la a rak ka leng. A rak ka leng i a ka timi cu ei nizan cu kan mual a pho ko kha na kan hmuh ko kha a ka ti. La ningzah ding si lo cu ka ti. Le mah te cu van chim ning law mah zan ah khan pumh kan i pumh lio i pumh a van dih lai i thlacamnak kan van ngeih lio ah khin lengbang kan upa pakhat hi a rak ra le ṭhutdan i a ummi bek kha a lak le ziah atu tiang na lawi bal lo tiah khan a ti a ti bek cu ai chuahpi makha tiang lawng kha kei ka theih makha kha kan pa a si a ka ti la makha nan pa na si ka ti aw ti makha kha ti hi an nih an biakinn hmai khan lai dawr a um mah ah khan sahdah kha van ka cawk piak pah te tiah a ca an nu kha mu pumh na lawi pah pumh na kal pah sahdah hong ka cawk piak pah te law van ka pu te tiah khan a ca la kan nih kha revival program crusade si tik ahcun kan caan hman ni kha a sau deuh voi dang bantuk nak khan a sau deuh te khan an ngak kho ti lo an pa nih khan a ngak kho ti bak lo tik ahcun a hong lut lo te ko si a ka sa dah ruah bak ah hong lut a ve ai chuah vi ko eh ma kha bak kha si ko ti ma kha kan pa cu si ko ka ti la kan chim ko la mu nangmah na si le ka ti a ti rih mi cu Nau kan rak ngeih ka ti ah hin ti a thla lawng a si rih ti kan fa hi mu mah kha zu a ri tuk cang na ti kan fa kha a ṭap le a ingpuang ti le a hlonh ti nau ihnak te khi an ihter mi bak kha a ka hlonh hnawh ti nau. nau hi a ṭapmi na lak lo a ka ti ti hna mu. Kei kha ka ṭhu ti le ka ṭhutnak in naute ka ihternak hna cu coka le innpi bantuk bak kha si te le van ṭhat ka ti lai cu te. Bawipa nih a ven ti ko usih. Amah ṭuang tu kha carpet rak si. Apartment an hlami si cak khan zel si lo khan carpet a nemmi khi rak si. He bak hin a van hlot ti le mah bak in chikkhat te kha ka fa kha a thir dih ti. A lau ciammam ti le mah ah a ka chuih rih ti. Mu mah ka fa ka lakah a ka chuih rih ti. Cucu voikhat lawng si lo ti. Zu a rit le kha bantuk in mu a lungfim lo bak ah khan cun fa tu kha cu mah kha cu a voikhatnak va si ko rua mu. Nain amah kha a nupi kha cu voi tampi kha khi a thawk a chuih deuh kha si. Mi vialte nih hin kaltak cang ka ti ti. Voikhat cu kaltak ka timh te. Kaltak ka timh lio bak ah hin Bawipa nih Bawipa nih ti ko le te a van ka reminder ṭhanmi thil pakhat um ee ti cucu Pathian hmai le mi vialte hmai i bia kan i kammi kha mah kha bak kha a van ka hngalhter ṭhan ti. A van ka hngalhter ṭhan aw tiah zei bantuk a si zongah ka dawt lai tiah Pathian hmai le minung hmai pastor hmai ah bia kai kam kha tiah ka ti. Cu ka pek ka mi te nih cun nihin ni tiang hi ka va sinin a ka kalter lo tiah a ti. Cu biakamnak ka tuahmi te nih cun pumpeknak te ko si mu. Cu ka tuahmi te nih cun ee nihin ni tiang hi ka va sinin a ka kalter lonak a si a in ko. Oh, cu bantuk cu teh nihin ah hin ka dawtmi hna Bawipa Jesuh Khrih sinah hin pumpeknak taktak hi kan ngeih dingmi hi a rak biapi tuk. Cucaah dawtmi hna, na hngalh dingmi cu nunnak hi nuamhnak le lentecelh menmen a si lo. Nunnak timi cu nuamhnak lentecelh menmen si lo. Nunnak cu hneksaknak a si. Nifatin te hi hneksaknak a ra peng ko lai. Nunnak cu hneksaknak he a si. Hneksaknak hmun a si. Nunnak cu hneksaknak hmun a si. Na awn ahcun vancung na ta si kho mu. Na sungh tu ahcun zeitindah na ta si khawh lai? Nunnak cu hneksaknak hmun a si. A taktak le ngaingai te cun hell hna hi cu mu. Pathian fale hna, nangmah le keimah caah si lo cu. Hell hna hi cu Satan le a party ca dawh si ko cu. Nangmah le keimah caah si bak lo. Vanram tu hi nangmah le keimah caah timh cia a si. Cucaah cun dawtmi hna, kannih hrin ṭhan cangmi Pathian fa a si cangmi hna nih cu mu Cunglei in hrinmi kan si caah cun cuka um cu kan duh cu. Cunglei in hrin a si taktakmi Pathian sinin hrin ṭhan a co taktakmi hna cu ti cunglei in hrin an si caah khan ti Bawipa sin um kha an duh. Cucaah cun dawtmi hna, Baibal kan duh ṭhanmi hna cu thlarau in hrin ṭhannak na co taktak cang maw? Hrin ṭhannak na hrin ṭhan taktak cang maw timi kha hal kan duh ko. Johan dal thum a donghnak ah Johan thawngṭha dal thum cang thumnak. Chim ko ning law na hrin ṭhan lo ahcun vancung cu na phan bak la lo. Ka i kan te ka hrin ṭhan rih lo timi kan um maw? Ka tuzia te kan ka hrin ṭhan rih lo timi kan um maw? Um. Um maw? Um ti. Okay. Ka na rin ṭhan lo ahcun mu. Na rin ṭhan lo ahcun vancung cu na phan bal la lo cu. Johan thawngṭha dal thum cang thum na ka rel lai mu. Jesuh nih cun biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. Jesuh nih cun biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a ti. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah pumpak khamhtu le Bawipa ah na cohlang cang maw? Na cohlan rih lo ahcun tuzing hi caan ṭha a si. Nihin hi caan ṭha a si. Jesuh Khrih cu nangmah pumpak khamhtu le Bawipa na cohlang cang maw? Na tuah cang maw? Na tuah rih lo ahcun atu hi caan ṭha a si. Nihin hi caan ṭha a si. Thaizing ah kan hlah. Thaizing cu a tlai tuk kho men. Nunnak cu a fiang lo tuk. Thaizing tiang kan nun lai timi ahohmanh nih kan hngal kho lo. Dawtmi hna, na thaw na chuah rih hi sual ngaihchihnak caan na nei rih hi. Kan thaw a dih hnu ahcun sual ngaihchihnak caan um ti lo. Minung hi mu kan thaw a dih hnu ahcun na thih hnu ahcun ka sual kai ngaichih ko, kai ngaichih ko ti lengmang hmanh law sual ngaihchihnak caan um ti lo. Kha za u. Mirum pa kong kan relmi ah khan ti caan um ti lo. Caan um ti lo. Dawtmi na thih hnu ahcun sual ngaihchihnak caan um ti lo. Hi na thaw a dih hnu ahcun sual ngaihchihnak caan na nei la lo. Na thaw a um rih chung ahcun sual ngaihchihnak caan na nei rih hi. Na thaw um rih. Na thaw um rih. Sual ngaihchihnak caan na nei rih. Na thaw a dih hnu ahcun sual ngaihchih na duh len hmanh ah na ngei kho ti lai lo. Cun thih hnu ahcun sual ngaihchihnak um ti lai lo. Thih hnu ahcun dawtmi hna biakhiahnak le duhthimnak a um ti lai lo. Na thaw a dih hnu ahcun duhthimnak a um ti lai lo hi aw. Na duh nei thim kho ti lai lo hi mu. Na thih hnu ahcun duh nei thim kho ti lai lo. Cun na thih hnu ahcun biakhiahnak caan ṭha na nei ti lai lo. Atu hi biakhiahnak caan ṭha na nei, duhthimnak caan ṭha na ngei, nihin hi a caan cu si. Cucaah Korin chungah zeitin ti? Nihin hi ngai hmanh u, nihin hi khamhnak hmuhmi cu si ti a caan a si tiah ti. Ka dawtmi hna, kan thih hnu ahcun sual ngaihchihnak um ti lo, kan thih hnu ahcun biakhiahnak um ti lo, kan thih hnu ahcun duhthimnak kha a um ti lo. Hi vawlei kan nun chung lawnglawng ah hin duhthimnak kan nei. Hi vawlei kan nun chung lawnglawng ah hin sual ngaihchihnak caan ṭha kan ngei. Cucaah cun dawtmi hna, na donghnak kha ruat tuah. Jesuh Khrih cohlan law lawng hi lam a si. Nihin ah hin mu Bawipa Jesuh Khrih cu keimah pumpak ka khamhtu le ka bawi a si ti cohlan law lawng hi lam a si ti kha nan sinah thazaang pek kan duh hna. Cucu nei thim na cohlan si cun cucu zungzal daihnak le hnangamnak lam ah an phakpitu zong kha a si fawn lai. Cucaah cun ka dawtmi hna, a taktak cu ahohmanh nih hramhram hell ah kan kal te la lo. Kanmah duhthimnak tu nih a kan phakter te lai. Ahohmanh hell ah hramhram in kan kal la lo. Kanmah duhthimnak bak in si te lai hi mu. Cucaah cun ahohmanh puh hlah. Ahohmanh nih hell ah an i thla la lo. Ahohmanh nih hell ah an i thla la lo. Mu kanmah duhthimnak te kha si te ko lai. Nangmah duhthimnak bak kha si te ko lai. Mu cucaah cun ka dawtmi hna tu zingah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu zungzal nunnak zong nangmah duhthimnak si te ko lai. Nangmah duhthimnak nih a chuahpimi si te lai. Hell zong nangmah duhthimnak nih a chuahpimi si lai i zungzal nunnak zong nangmah duhthimnak nih a chuahpimi si lai. Pathian nih a fale hna hi thluachuah lakah a ngan bik a kan pekmi ka timi cu duhthimnak si. Bawipa nih duhthimnak a kan pek. Deuteronomy chung zong kan rel ko. Pathian nih hin kan hmaika pakhat duhthimnak a kan pek i cucu nei thim khawh. Nihin zongah hin Jesuh Khrih cu na Bawi le na khamhtu ah na cohlan khawh. Cucu nangmah nawl si. Nangmah duhthimnak ummi si. Na duh le cohlang lo in na um kho ko. Mu nangmah duhthimnak bak si sinain keimah pumpak in cun tuzing ah hin zeidang nakin Jesuh hi i thim ko hna usih. Zeidang nakin vawlei cung chawva rumnak nakin Bawipa Jesuh Khrih hi i thim ko hna usih. Amah Jesuh Khrih kan herhmi vialte hi a tling dih ko ti hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun philh hlah, ngaihchiatnak lakah a ngan bikmi cu Pathian nih i ṭhen si. Cucaah cun aw Pathian nih ai ṭhenmi si hna hlah usih. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A si ahcun tuzing cu Bawipa thlacamnak tu in kan caan kan khar hna lai mu. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin kan cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak kimin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zaangfahnak tein tuchun kha niruk ni si le ti Bible kha chun hnu in rel si lai i nazi.